Alustame Indrekis siis, siis on kõige loogilisem. Et positsioon seotusgaleriiga. See inimestab jah. Inimestab. Okei. Y-ki galeristiks sain ma väga huvitaval sellisel natuke kummalisel juhuslikul moel. Et 2003 sügisel Jaan Elken edistas mulle täiesti lambist. Ta ei olnud mulle midagi varem sellest rääkinud. Et ma mäletan, et Elken jääd ka täiesti, et ütles niimoodi. Tere, Margus Kiis, et ma olen mõelnud siin, et sa kirjutad Sirpi päris palju igasugused kunstiartikleid. Et me mõtlesime, et me taastame selle legendgalerii kuidagi moodi sellise maaliosakonna galeriina, et sina võiksid selliseks galeristiks sinna hakata. Ei olnud galeristiks, või ütles kuidagi aadeldus vist kuraatoriks, et sa võiksid selle kuraatoriks hakata. Galerii kuraatoriks, kes selle silma peal hoiab. Ja siis see oli täiesti lambis, sest et mul ei küll olnud huvi iseenesest galeristi töö vastu. Sest ma olin varem ise teinud mõned näitused ja noh, ma käisin palju galeriides nagu noh, sellepärast ka, et ma kirjutasin Sirpi, tõesti kirjutasin Sirpi näituse arvustusi ja no, ma suhtlesin ka mõningate galeristidega. Ja aga jah, see oli täiesti nagu lambist, ütleme täiesti ootamatu ettepanek ja ma olin muidugi kohe nõus, sest pärast ja ma sellest nagu päevatööd ei olnud. Ja tundus väga huvitav. Aga jah, alguses see galerii, see legend, endine legend oli tol hetkel, kui ma sinna esimest korda läksin, oli täiesti remondis, et seal madalate kaarte all sellised töömehed vantsisid ringi seal sellest tolmuses ruumis, et seinad olid kõik nii räpased ja täiesti krohvimata ja lupimata ja see oli täiesti tutust täiesti lootus ette. Seal enne oli olnud nii galerii, legendgalerii kui tegi legendi kõrts ja nüüd nad siis olid otsustanud, et nad teevad ka selle kõrtsi osa galeriiks, et siis galeriiruumid peaaegu kahe kohtistusid, et see nagu struktuur nagu täiesti muutus. Aga jah, siis ma sängi galeristiks, kuigi jah, alguses seal tuli mööblitanki siin. Alguses taeti, et ma tohaksin galeriisse mingit hästi vana mööblit. Kusagilt vanast anatoomikumist, aga tuli Ülomets hakkas väga vastu sellele, et ei tohi vanast anatoomikust seda vana mööblit viia ja tõesti, et see oleks kohalke võimata, sellepärast, et mööbel on mingi 2 meetri kõrg, mille galeriiruumid olidki vaevalt 2 meetri kõrg, see või natuke rohkem. Või noh, igatahes see mööbel on hästi kõrg ja vanavaja selline 19. sajand, siis ma hankisin selle mööbli kusagilt sealt praegu selle noh, Viljandi maantäras või mingi Tartu ülikooli laad, kus olid vana mööbel oli, kus olid ära visatud mööbel, et sealt ma hankisin midagi mingisugused lauad ja asjad ja siis ja toolid mõned olid siin ma ratasteta ja mõned lombakad ja nii edasi, et selline hästi suur kombineerimine käis. Ja tegelikult see galerii rahastamine oli väga huvitav. Et ametlikult allus Y-galerii Tartu üliõpilasmajale, mis oli MTÜ ja ametlikult ei olnud üldse seotud Tartu ülikooliga. Kuigi kaudselt või noh, sellise moodi tegelikult oli. Siis rahastama oli nõus Tartu linnavalitsus. Ja no, selline juhtimine käis või selline, jah, selline nõukogu, mis siis hakkas koosnema Anne Parmastast, kes oli algusest peale väga aktiivne seal. Ja kes oli siis Tartu ülikooli kunstide osakonna maalikateedri üks õppejõud, üks juhtivad õppejõud ja siis muidugi Jaan Elkenist, kes oli samuti seal samas. Üks juhtivad õppejõud ja vist isegi juhataja, ma täpselt ei mäleta, mis positsioon tal seal oli. Ja oli muidugi siis tolle ajal siis kunstnikliidu esimees.
ning kolmas oli siis Tartu Ülikooli ajaloo teaduskonna või filosoofia teaduskonna ajaloo osakonna üks juhtivaid õppejõude ja samuti üks juhtiv tegelasi Jaak Angilas, kui oli siis kolmas nõukogu liige, kes siis valis välja või siis otsustas galerii programmi üle selles mõttes, et mina otsisin üles kõik kunstnikud või asjad. Mina panin programmi kokku ja siis see nõukogu põhimõtteliselt andis heaks kiidu või siis praakis midagi välja või tegi sellist. Ja, no okei. Siis lõpuks said need ruumid kuidagi moodi valmis, remont oli suhteliselt lohakas tegelikult pärast tuli välja ja edasi. Aga väris kiiresti ja 2004 alguses siis jaanuaris ikkagi kesib remonttööd, aga siis nüüd see mingil hetkel jaanuaris otsa, siis ruttu tuli sinna korraldada mingi esimene näitus, mille siis Elken pani ette, et on siis maali osakonna õppejõudude näitus. Ja lõpuks läks väga kiireks sellepärast, et siis tuli ka siis esimene Tartu kunstikuu ja selle kunstikuu raames siis veebruari alguses galeri avatigi. Et lõpuks läks väga, väga selliseks kiireks kätte. Aga jah, mina siis olin, pidin seal olema galerist. See tähendab siis seda galerist kuraator. Tegelikult see ametlik töötaja nimetus või töönimetus oli siis galerist projektijuht. Et olen siis galerist projektijuht, ma siis pidin tegema näituse plaanid, näitused üles panema, näituseid valvama, kõiki ruume seal jälgima, kirjutama, mida andma siis sinna Tartu üliõpilasmajale, kelle ma ametlikult allusin andma, siis finantsaruannet tegema, siis esitama tšekke, ostma asju, kõik sellised asju. Alguses pidin ka seal need siine ja torused ning valgustust installeerima või noh, ise mitte installeerima, et määrama kuhu kõik need valgustused pannakse, mis tüüpi valgustus see on ja nii edasi, et kõik kogu selline. Ja nüüd disainima, logo disainima, logo on minu disainitud, see esialgne logo, see naine siis käed püsti, igreki kujuliselt. Siis kõik, no praktiselt kõik sellised tööd jäid nagu minu kaela, et selles mõttes jah, on see väga laia aaltaline ametikoht. Aga jah, seda avamist ma mäletan väga hästi, et see oli siis Tartu kunstiku avamine, mingis on väga üllatavalt suur rahamass oli seal Y-galeri juhuses ja siis televisioon ja Laine Jänes, kes oli siis galeriine nime pannud, keda nimetati siis Elita ristiemaksiks. Laine Jänes praegu see nimega Randjärv, Laine Randjärv siis tema siis Siis tema seal ka pidas kõne ja siis anti mulle ka paar sõna, siis ma ütlesin, et umbes midagi sellest, et tõvad siin enne oli kõrts ja nüüd on väga tore, et siin kõrtsi enam ei ole, et siin on hoopis kunstigalerii, selline peenud, selline ütlus oli mul. Aga noh, ma võin öelda ka, kuidas siis galerii nime sai, et siis see oli väga lihtne, mingil hetkel siis Anne Parmast ütles, et on vaja ruttu mingit nimekandidaat. Siis ma kirjutasin mingi terve rida nimesid üles igasugused, kuna seal oli kahe tänava ristumiskoht, see oli Küütri tänav ja ülikooli tänav. Siis ma panin paljud nimed, panin Ü tähe või Y tähe, aga üks siis oligi lihtne nimetus Y-galerii. Viisime selle nimekirja Laine Jänese praegu, see Randjärve juurde, kes oli tolal siis Tartu linnapea ja siis tema vaatas nüüd Y-galeri see soovib väga hästi ja siis nii see galeri nime saigi. Nii siis selline alguse asja oli. Aga räägime äkki rahastamisest ka kohe, siis on nagu see süsteem paigas, et kuidas kõik algas. Rahastamine oli, alguses oli niimoodi, et jah, et rahastas siis linn. Teatud andis mingi summa ja siis aasta keskel andis oma reservfondist ka mingisuguse summa. See raha anti siis Tartu üliõpilasmaja, mille alla siis Y-galerii käis. Hiljem siis osa natuke raha saati, saime ka Kulkalt.
ja taotlesime ka Kultuuriministeeriumilt mitu aastat. Aga mingil hetkel Kultuuriministeeriumil oli mingisugused raskused, siis ta igal ühele ei annud, seda üks muutus segaseks. Üks aasta, viimane aasta oli selline juhus, paha juhus, kus ma osaliselt minu süüdutu jäi see Kultuuriministeeriumisse raha saamata, seetõttu ma ka nagu lahkusin selle kanalisti koha pealt. Aga jah, seal oli osaliselt oli ka selline, et aga see raha, mis Kultuuriministeeriumis saab, ei olnud eriti suur. See oli selline, võib-olla ühe kuu eelarve oli ta natuke. No see ei olnud eriti suur, aga ikkagi ta oli siiski mõnes sümboolses mõttes oli ta oluline. Ma põhiliselt tuli linna käest ja linn hakkas mingil hetkel, no linn alguses Laine ja Randjärve ajal hakkas Laine jäneseks, siis hilisem Randjärv alguses lubas, et see rahastamine ikkagi natuke tõuseb vaja jooksul, kuid ta ei hakka. Ma võtan korras jooksul. Hallo, Tringu läheb. Ei, jätke ainult snepisse või noh, vaadake, et ta jääb lukku, et võtke selle haagi tagant ära, siis ma panen lihtsalt valve alla, ma tulen hiljem läbi. Jah, just. Mis kell soovite, et antke lihtsalt teada mulle praegu? Aha, hästi, okei, nägemist. Okei, ma räägin rahastamisest vastu peal. Rahastamisega oli alguses niimoodi, et rahastama pidi linn põhiliselt ja ta rahastanud kogu aeg niimoodi. Aga ja mingi osa saime siis hiljem siis Kulkalt mingi pisikese summa ning teatud ka suhteliselt väikse summa sain mitme aasta jooksul siis Kultuuriministeerium, mis siis mittetuluduslike galeriisid siis toetas ja hakkas mingil hetkel siis toetama. Aga no see linnaga suhtlemine muutus aastate jooksul natuke keerulisemaks, kuna siis on ametikohad vahetusid ja need, kes alguses olid natuke lubanud seda galeritoetuse suurenemist iga aasta, nüüd siis ehk siis Laine Jänes, kes alguses oli siis kultuurivaldkonna abilinnapea, siis kui galeri asutati, siis ta hiljem sai temast päris linnapea ja siis kui ta seal kultuurivaldkonnast ära läks, siis tema asemele tulnud inimesed ei pidanud seda galeri toetamist nagu nii oluliseks ja siis summa ei enam ole kogu aeg samaks, aga tolle ajal siis see inflatsioon ka päris kõrge, siis muutus natuke järjest raskemaks galerii majandamine. Aga mingit väga suuri majandusprobleeme ei olnud, aga lihtsalt see oli selline, ütleme niimoodi, oli see selline natukene au asi, et peaks rohkem raha saama, sest olid paljud sellised galeriidates jõutud inimesed suhteliselt nagu närvis selle vähese rahastamise pärast. Ja üks aasta jäi siis viimase aasta 2007 osalised minu süüdutu siis galerii Kultuuriministeeriumi poole summa jäi saavata. Kuigi see summa ei olnud nii hirmus suur, see oli umbes ühe kuu eelarve, mingi sellist isegi vähem. Aga tundsin, et see on minu süü, siis ma nagu lahkusin selle galerii koha pealt. No, eks seal oli muid põhjusi ka, miks ma lahkusin, aga osutus oli see põhjus, et enne oli see, et ma tundsin ka, et see nagu linnavalitsused ollased, siis kultuuri eest vastutajad ei suhtunud nagu minusse eriti hästi või et mina olen natukene tropp seal ees selles galeriisse nagu soodsalt suhtumises. Vähemalt mul tolle hetkel tundus niimoodi.
päris, noh, päris alusetu see ka ei olnud, aga noh, võib-olla ma tolalt reageerisin mõnes asjas üle, selles mõttes, et võib-olla on asjad ei olnud nii hullud, aga noh, igatahes see rahastamine selline natuke segane oli siis igatahes või selline, noh, mitte, et noh, kuna see galerii ei käinud päris otseselt linna alla või üldse ei käinud linna alla, vaid kes lihtsalt väga sõltumatu MTÜ alla hoopis, millel ei mingit seost linnaga, aga ei olnud ülikooliga mingit seost, eks ju, ametlikult, siis jah, et seal käis selline paras selline natuke skeemitamine käis. Aga jah, selline rahastamine oli siis. Aga galerii programmi koostumise põhimõtted ja kes tegi valikud? Galerii programmi panin kokku mina ja selle kinnitas siis galerii nõukogu. Aga nõukogu tegi väga harva mingid muutusi selles programmis. Väga taast läks programmis, ma esitasin, läks läbi. Ja minu eesmärk oli, et galerii programm peab olema tihe ja intensiivne, üldse tegevus peab olema intensiivne. See on lihtsalt põhjusel, kuna tolle hetkel oli galeriisid Tartus vähe, praegu ka suhteliselt vähe. Ja kunstnikud kogu aeg halasid, et ei ole kusagi pilte näidata ja ei ole selline galeriiviiseline kunstinäituste traditsioon hääbub ära ja edasi. Siis ma otsustasin jah, et tuleb hästi tihe. Selleks oli ka see põhjus, et see galerii ruumid olid sellised suhteliselt väikesed, aga need oli kas peaaegu 4-5 erinevat ruumi ja siis seal galeriis tolle ajal. Esigi oleks saanud isegi pikendada, kui väga suur vajadus oli isegi suuremaks. Ja aga need galerii ruumid olid sellised väikesed, seetõttu ma saan aru, et seal nagu suhteliselt keeruline teha mingit väga suurt ühtlast näitust ühe korraga. Noh, suhteliselt keeruline. Võimatus ei olnud, aga suhteliselt keeruline. Siis ma tegin eesmärgiks, et seal võiks olla korraga kaks näitust. Mõnikord oli seal isegi kolm näitust korraga. Ja iga näitus või enamik näitus oli suhteliselt lühikese perioodiga, see oli mis kaks nädalat. Ja sõltu see galerii programm saigi selline tihe ja mitmekesine kirju ja selle kirjuse pärast mind ilmselt kritiseerit, et see galerii oli oma stiili ja nii edasi, peaks olla mingi oma kindel rida. Sellest väga palju räägiti ja peaks olla mingi teatud kindel ideoloogiline suund, aga no mind see asi nagu väga ei huvitanud, nagu, et ta peaks olla just kindel ideoloogiline suund, sest ma tahtsin, et oleks selline intensiivse kunstitegemise galerii. Mõneti oli mu eeskujuks, kui Tallinnas oli Hobusepea ja Draakoni galerii, kus ma alati Tallinnas käisin ja seal olid alati väga mitmekesised erinevad näitused, et see nagu inspireeris mind sellest programmi tegema. Ja tõesti, kui ma seal galeriist olin 3,5 aastat, siis see programm oli tõesti tihe seal kokku, oli minu ajal. Minu arvastuste järgi umbes 113 näitust, mis oli ikka päris kõva tamp oli taga. Aga ma arvan, et see oligi väga hea sellepärast, et jah, seal tõesti käisid väga paljud kunstnikud läbi ja see tõesti oli seinas seina. Tõesti, ma sain sellest kriitikat, aga noh, midagi, noh. Ma arvasin, et siiski on parem, kui seal oleks mitmekesine programm. Et seal oli, lendin Perbo Katkinast alates, oli seal kuni siis täiesti konseptuaalsete ja selliste väga installatiivsete näitusteni välja, et seal oli selliste väga kirju. Siis 2004 kuni 2007 siis. Äkki tood välja mõned näitused, mis sinu mõelest on olulisemad või mida sa tahaksid eriti rõhutada? Kui need näitused on hästi palju, siis mul sellised, on väga raske, kuna näitused on hästi palju, siis on suhteliselt raske mingit väga esile tõusvaid või minule väga lemmikuid näitusi välja tuua. Sest et nüüd ka lemmiknäitus oli seal ikkagi päris suur hulk. Muidugi seal oli ka suhteliselt
keskpäraseid näitusi või mingi pettumust valmistavaid näitusi, aga jah, need lemmikneitusi oli oma jagu. Minele ma olin täitsa uhke, et ma suutsin sisse tuua täitsa suure hulga väliskunsti näitusi, et see Tartus inimestes ei ole väga tavaline. Et mul oli tihe koostöö juba varem enne, siis Ihre-galeri avamist oli Mooste kunstikeskusega või Mooste külalistuudiaga ehk Moksiga ja ma olin tegevus olnud seal nende Moksi festivalid ja kunstifestivalid Post of Kossonud. Siis jah, seal Moksi kaudu tulid päris mitmed näitused tulid tulid ka seda Ihre-galeris, et seal tuli, aga mitte ainult Moksi kaudu tulnud välisnäitusi, aga noh, näiteks Moksi kaudu tuli üks lemmiknäitus, oli Marisa Jaan, San Francisco kuraator Marisa Jaan siis kureeris Unfurled, ehk siis lahti rullitud näituse, kus siis oli Amerikan lipp, oli niimoodi väga erineval moel siis kujutatud või esitatud, et see tundus mulle väga huvitav. Aga selle näiteks oli hoopis mitte Moksi kaudu tulnud, aga Tallinna kunstihoone kaudu õnnestus hankida näiteks Boas Tali fotode, suure mõõtmeliste fotode näitus oli, mis oli päris uhke. Aga väga mitmeid Eesti näitus oli ka, mis mulle väga meeldisid. Aga näiteks Maari Nektermann või Maari Mürk organiseeris päris huvitava natuke obskuurse videode näituse, mille pealkirju mulle hästi meeles on hetkel. Aga jah, seal on nüüd näitusi, mis mulle meeldis nüüd palju. Ise olen üpriski uhke või jah, uhke olen geeniuste näituste rea peale. See oli selline humoorikas näituste sari iga aasta aprillikuus toimus, kus siis iga üks võis tuua seda kunsti, mida tahtis või mis ta ise teinud. Ja see oli üllatav, missugused erinevad asju kohale tuli, et see oli et see selline paras müstika ja kui palju tuli. Et enne esimest geenius, mis oli 2004 juba, oli mul geenius, et oli see näituse nimi. Et oli mul hirm, et tuleb väga vähe ja saalid jäävad tühjaks, aga alati iga aasta, kui see toimus oli niimoodi, et mõne päevaga ta toodi kõik kohad kunsti täis, et mul oli väga raske neid kuskile ära vajutada juba. Noh, ei nad toonud kõik ühe korraga, nii üks aaval kui pudeles juurde ja juurde, aga see oli päris huvitav kohe selline, mis ime asju inimesed kodus nikeldasid, valmis tegid ja mida nad siis kunstiks nagu pidasid. Et see ei olnud nii väga, võiks arvata, et kõik mingid maal ja lille maal ja mingi sellist ega kaugel sellest, et see igast staffi oli seal igasugust väga erinevalt. Aga milline oli Ihre-galerii positsioon kunstiväljal nii Tartu kui Tallinna kontekstis või kogu nii-öelda Eesti kontekstis? Et mis, kas ta oli nii-öelda populaarne? Populaarne, väga huvitav. Tollal oli niimoodi, et me jäime sellisest rahvapopulaarsuselt jäime siiski sellele Tartu kunstimajale. Kui kunstnike majale jäime siiski alla, sest see oli nii sisse töötatud koht, et on ikkagi väga sellised tugevad fännid. Aga mis mulle aga meeldis on see, et kunstnikud kui üle kogu Eesti tahtsid näitusi teha Ihre-galeris. Pakkumisi teha näitusid oli kogu aeg ja oli väga erinevad kunstnikud. Väga erinevad kunstnikud tahtsid seal ligi näitust teha. Ja mitte ainult Tartu kunstnikud. Tartu kunstnikud olid ühe kõige laisemad minu suureks pettumuseks. Aga Tallinna kunstnikud olid väga huvitatud seal näituse tegemisest.
kuigi mulle tegi natuke muret see, et seda, seda alati ei kajastatud neid näitus ja ma pidin ka ise kirjutama arvustusi nendele näitustele, aga ikkagi tuli väga erinevad, erinevad noh, sellised, noh, kes taht, noh, tuli väga erinevad pakkumisi neile või kes tahtsid seal näitusi teha. Ja üsnagi sakeli seal pidime, kui oli küsimus, kas teha näitust või mitte, siis mõnikord nõukogu siis praakis ka välja päris üllatavaid kandidaate, ütlesin, et joo, nüüd on üldse vormis praegu ja parem mitte ja nüüd edasi. Ja mis mulle väga meeldis, isegi rohkem meeldis, et paljud noored kunstnikud tahtsid seal nagu isegi väga debüüt näitust teha. Et, ja mitte jällegi, mitte ainult Tartu omad. No ikka Tallinna omad. No, alati küll see küll ei olnud vahendust. No näiteks üks näitaja on Tanja Muravskaja, kes enne Y-galeri näitust oli teid kas ühe või kaks näitust üldse. Ja siis ja tema igatas see kuskil vähemalt üks esimesi näitusi, mis ta tegi seal. Ja see oli hästi lühike näitus, see kestis nädal aega mingil põhjusel. Kas ta oli seda vahele pandud niimoodi, et midagi ei ära. Ja siis Tanja Muravskaja, kes oli siis, mis oli Sandra Egeva, tolle ajal tuttav, hea tuttav, siis Sandra Egeva, kes oli minu tuttav, siis selle kaudu see oli sinna vahele panna. Ja see oli kohutavalt populaarne näitus, see oli päevase külastatus oli kõige rekordilisem. Ja mul see tunne mõnikord, et Tanja Muravskaja sai sellest nagu populaarsusest sellise hoo sisse endale, sellepärast, et enne kui ma nagu kohtusin, oli ta väga tagasivõidlik ja väga ei olnud üldse kenesest kindel või selline, kas ta nagu kunstnikuna on nagu tegija või nagu sellest. Aga peale seda Y-galeri näitust nagu tema karjäär nagu tõsiselt tõusis esile. No kuigi see oli natuke selline kollasevõitu näitus tegelikult, seal oli üpriski tuntud, vähemalt kunstiilmast tuntud inimesi noh, aktina või poolaktina pildistatud. Aga ta oli väga populaarne ja siis Muravskaja nimi isele, sest nagu hakkas väga palju ringi liikuma. Ja igatahes Y-galeri oli mainekas või on aga praegu muidugi mainekas galerii. Ja mul on väga hea meel vaadata, et kui ma vaatan kellegi väga tunnustatud kunstniku ja tunnustatud Eesti kunstniku CV-d, siis väga paljudel on selle Y-galeri kirjas. Ja isegi vanematel kunstnikel on edasi, et CV-sid. Et see on ikka mingi näitaja siiski. Aga sa koostasid programmi kutsete või open kooli alusel? Või veel mingi kolmandal? Ei, ma lihtsalt, ma teatasin mingil hetkel kusagil avalikus kohas, kas Sirbis või siis ka internetide foorumites, et Y-galeri ootab selleks kuupäevaks siis näituse pakkumisi ja siis tuligi kokku täiesti. Kui iga aasta oli mitu kõrm näitust, siis näitusi oli vaja palju, et seda tihedat programmi teist saada, siis meil ei olnud mingid erinevasi probleeme selle programmi teist saamise. Aga kui palju teid välja? Hmm? Kui palju teid välja? Välja jäid järjest rohkem ja rohkem tegelikult sellepärast. Et alguses meil oli üpriski liberaalne programm. Sest alguses me olime suhteliselt ebakindlad ise ka. Ja siis me katsetasime väga erinevaid asju. Aga mida nagu seda vähemalt kunstnikuga populaarsemaks sai see galerii, siis seda rohkem hakkas tulema sellest pakkumisi, mida nõukogu ikka kipus välja praakima. Ma ise ka kuidugi praakisin osad välja igasugused sellised väga amatöör kunstnikud, kes nagu siin nähtavalt ei osanud või nagu seda. Noh, ei olnud nii tasemel, siis need ma ka praakisin välja, aga ka nõukogu praakis jõudagi palju välja. Et
mingi vähemalt, kuidas öelda, kuna programm oli tihe ja näitus oli ühe aasta palju, siis ei saa öelda, et need enamikuks välja pakkumistest, aga umbes veerand pakkumistest pakuti välja. No, ma tean, et tavaliselt teistel galeriides on see protsent suurem, aga meil oli, kuna ma olin võtnud eesmärgis, et see programm on liberaalne, et ta ei hakka mingisugust väga kindlat liini ajama. Et mulle ei tundunud see vajalik ja siis seetõttu ka ja programm oli tihe ja mahtus palju, siis protsent oli muidugi suhteliselt, noh, teiste galeriide korjades suhteliselt väike väljapraagitavate protsent. Aga ta ikkagi ole, oli need praagitud näitusel päris palju. Aga ma ei saa samas öelda, et ma oleks kahetsenud mingid väljapraakimised. Ma olin suhteliselt liberaalne galerist. Ma olin, nagu ei aja mingit oma joont taga või oma mingit ideoloogiat taga. Selle tõttu jah, et ei olnud seal sellist väga tugevat kvaliteedi kontrolli või mingisugust ideoloogilist kontrolli seal galeris ei olnud. Nendest, äkki räägi natuke Muksi külalisateljest ja nendest kohtumistest? Muksi on saadud üritus? Muks, jaha. No, Mooste külalistuudioga ma olen suhted juba tekinud 2001, nii paar aastat en Y-galeri avamist. Okei, ma olen seda. Et Moksi külalisateljeega... Mooste külalisateljeega, et Moksiga oli mul tekinud suhted juba 2001. Paar aastat enne Y-galeri avamist ma olin seal siis ka post-sohkossidel, ehk siis Moksi festivalidel osalenud ja nüüd organiseerid aidanud. Ja seetõttu mul need suhted olid olemas ja kuna seal järjest rohkem ja rohkem väga erinevaid maailma kunstnike seal Moksi ringis liikus. No tõesti, see geograafia oli hämmastavalt lai, seal oli, noh, muidugi seal oli Jugoslaaviat palju, seal oli ühendriike palju, ühendriiklasi päris palju, üllatavalt palju, Britte oli seal, seal oli isegi jaapanlasi, seal oli vist isegi hiinlasi, igas väga kirju selline väliskunstnike, millest on muidugi eriti keegi olnud mingi klassik või väga kuulus, aga vähemalt nad olid ikkagi üpriski tugevad kunstnikud, peab ütlema. Et ma seal nõrku kunstniku kohtasin üli harva. Et ja mul oli selle suhte või selle seose pärast väga hea meel, et see, et kuna ma tassin ka siis Y-galeriisse saada väliskunstnike. Alati ei olnud see väga lihtne. Aga enamasti oli see, oli tegelikult, noh, enamasti ikkagi ma sain vähemalt aastas üks või kaks Mooste külalistuudio kaudu. Et väga lihtne see alati ei olnud nende väliskunstnike saamine Y-galeriisse, aga vähemalt üks või kaks aastas ma ikkagi sain Moostest. Mooste kaudu sain kunstnik ja mul on selle üle väga hea meel. Mõned näitused või ütleme niimoodi, et mõned, kõik näitused, mis siis Mooste kaudu tulid, olid ikkagi väga hea tasemel. Kõik küll ei olnud hirmus geniaalsed, aga ikkagi väga hea tasemel, mulle väga meeldisid. Ja nendel kaasnesid ka kohtumised? Ja kas oli ka külalised ja neid kohtumised? Minu ajal need kohtumisi, need Mooste näid külalised. Minu ajal need kohtumisi või sellised organiseeritud kohtumisi Moksi kunstnikega ei olnud. Vähemalt ma ei mäleta, et oleks olnud väga, või sellist väga organiseeritud. Et seal näitust avamistega seoses ikkagi olid sellised väiksed istumised ja
intervjuude tegemised ja küsitlemised, aga, aga sellised väga põhjalike kohtumisi kunstnikega ma veel ei teinud, vähemalt mitte Moksi omadega. Küll aga ma tegin mingi periood, tegin siis Eesti tuntud kunstnikega või selliste natuke skandaalsemate kunstnikega tegin ühe kohtumist rea või sellise sarja, kus siis oli seal sarjas oli Margus Tamm ja Sandra Jõgeva, oli Raul Meel, siis, siis oli ka keegi, aga ma hetkel tule meelda hästi. Aga jah, Moksi kunstnikega jah, ei olnud sellised spetsiifilisi kohtumisõhtuid. Aga skaleriis oli veel mingi ürituste sarju või, või, või mingi tüüpi üritused, vahepeal käisid läbi mingi muusika üritused? Jah, jah. Et siis kui eklektika käima läks, siis ma hakkasin galeriist ja galerii hoovis, mida ma päris intensiivselt kasutasin, sellised kolmik üritused eklektika raames. Need olid siis kohdused siis rockbändi esinemisest, siis performansist ja siis filmi õhtust. Et need toimus mitme aasta jooksul. Taas toimus kes augusti lõpus või septembris, vist sikki septembris, septembris enamasti, kui eklektikad toimusid. Ja siis jah, alguses vist bändid esinesid, sageli isegi mitu bändi. Tollased siis Tartu sellised tõusvad tähed, kes küll paljust küll natukene ära vajusid kohe isegi vasti. Aga, aga jah, siis, siis teine asja oli siis performance. Ja siis oli mingi veider kummaline filmi üritus sageli, kas näidati mingisugust alternatiivset filmi või näidati mingisuguses veidral moel. Üks aasta oli Kuppel kino, kuhu alla sai. Proovisin projitseerida kupli kujuliselt seda videot, kusagil on näinud, et kusagil on seda tehtud. Ja vist isegi Moksis tehti seda ja ma üritasin seda sama korraldada siis ka, ka siis Y-galeriis. Irmus hästi see välja ei tulnud, aga vähemalt oli publik väga lõhus. Mõnetel jah, et rahvast oli päris palju ja siis trollisid seda kupli alla ja siis tundsid ennast nii sama hästi. Et selline üritus oli ja sellised jah, lõbusad üritused tollal toimusid. Aga kui mõrd tavapärane see oli? Kas ka teistes galeriides toimus midagi sarnast või see pigem eristas Y-t? Igraki, ta natuke eristis siiski jah, et tollal kompleksselised väga intensiivsed kultuuri ja ka teistis galeriides elada. Tõsi küll kunstnike majas toimusid mingid väiksemad sorti üritused, aga sellist filmi õhtute tegemist ja performansi õhtute tegemist väga ei arrastanud. Ja ma tegin ka mingi üks aasta tegin mingi seeria, performansi õhtute seeria, kus siis vist isegi iga kuu toimus mingisugune performansi õhtu selline ülituste saajal, kus erinevad performansid toimusid. Et sellised asja. Aga jah, see Y-galerii ikkagi päris palju eristas just ja juba siis selline proovimine, et seda kunstielu või kultuurielu seal üldse mitte kunstielu oleks hästi intensiivne, vaid ka siis muu kultuurielu oleks intensiivne. Ja hästi palju, sest et Y-galeri koht oli väga hea, ülikool oli seal üle tee, eks ju. Ja kõik teadsid seda kohta ja selles mõttes oli hästi lihtne seal üritusi korraldada. Aga kui sa mõtled Y-ki peale pärast enda tööaega, siis kuidas sa seda ise rõmustaksid? Kas ta on muutunud mingis mõttes või ta on jäänud samaks või kui, mis osas on ta jäänud samaks mõttes? Ei, loomulikult on ta natuke muutunud, sest et, no, et Kaisa on ikkagi teine inimene kui mina ja mina hakkan sinna selle tegevusse sinna isetunud. Aga mul on hea meel, et Kaisa ehe jätkas palju siit nagu Y-galerii traditsioon, et üks see tihe side Moksi kaisin tihedam kui minu ajal, võiks öelda. Samuti selline üpriski intensiivne selline muu kultuurielu, mis öelda, muude
kunstivormide kui muude kultuurivormide rakendamine või näitamine, tegutsemine seal Kaeriis on väga põnev olnud. Kaisal on natukene intensiivsuse mõttes, Kaisal oli programm hõredam ja näitused olid pikemad, aga samas muidugi näitused olid, kuidas öelda, veidi stiilsemad. Kaisal tegi sellised natukene rohkem kaasaegse kunsti näitusi või näitas sellist kaasaegset kunsti rohkem kui mina. Selles mõttes, et Kaisal ei näidanud eriti palju sest traditsioonis on maalikunsti ja sellised nagu vanemaid kunstnike, nagu mina kippusin vahepeal ikka viisime vahele panema. Ja seda Kaisa enam ei teinud, aga jah, tema oli selline natuke jah, selline coolim või stiilsem programm, võiks öelda. Et ta ei olnud enam nii kirju, et see on väga suur erinevus ja siis muidugi ka see, et ta ei olnud enam ka nii programmi jälke enam nii tihe. Aga noh, selles mõttes ei ole nagu pretensioone. Ma arvan, et see oleks halb olnud. Mõnes mõttes oli ikkagi see isegi väga hea. Mis nagu Kaisa ajal puhul mind natuke häiris, oli see, et nagu näituste külastatus jäi natuke väikeseks. Et ma vaatasin seda vihikut või seda külalisraamatut, siis minu ajal oli ikkagi pidi normaalne, et vähemalt 20 inimest käib nagu päevas ära, siis seal tolle Kaisa ajal see vaadatavus ikkagi oluliselt langes, mis mulle läbi ei meeldinud. Et minu mõelest midagi oli seal siis valesti või midagi muutunud, et igedas külastatavus või selline oli langenud vähemaks jäänud. Aga samas see külaliste hulk ja külalised, kes seal käisid, on muidugi ka jällegi stiilsemad, et ei olnud enam kirju publikum nagu minu ajal oli, et seal käisid parmudest kuni siis ülikooli professoriteni välja, täiesti kirju, täiesti seina seltskond. Siis Kaisa ajal ikkagi olid sellised, vaatasin ikkagi kordasid ühed, samad nagu näevad, kes olid sellised noorema, poolsemad, ärksemad kultuuritegelased. Tartu linnast tolle ajal siis, et selles mõttes sellegi, et nii näitused olid Kaisa ajal stiilsemad või programm oli stiilsem ja siis ka see külastajad seltskond oli stiilsem. Et ta muutus nagu elitaarsemaks mõnes? Ma ei ütleks, ka ei muutuks sõna elitaarsemaks, ütleks spetsiifilisemaks, et ta muutus see näituste valik muutus kitsemaks, oluliselt kitsemaks. Ja siis ka see vaatajate seltskond muutus palju kitsamaks. Võtame siis lastekunsti koodi. Samamoodi, et mis ajal töötasid tegevena? Siis kui ma tulin ära sealt Y-Kaeriist täiesti rahumeelselt, siis kohe praktiliselt järgmisel päeval ennistas mulle lastekunsti kooli tollane direktris Lea Maalin. Ja küsis, et kas ma ei tahaks tulla lastekunstikooli galeristiks. No, mul ei olnud seda vastu midagi, sest et iseenesest mul ei olnud galeristi töö vastu tolle ajal suurt midagi. Tolle ajal ma ei olnud sellest nii küllastunud. Ja lastekunsti kool huvitas mind, sest et see töötas või noh, et lastekunsti kool huvitas mind, kuna lastekunsti koolis töötas mitmeid huvitavaid inimesi. Ja ma olin nagu huvitatud selle, selle asutusega nagu ühinemast. Lastekunsti kooli galerii oli hoopis teissugune kui Y-galerii. Seal oli kaks suurt ruumi. Erinevalt Y-galeriis, siis Y-galeriis oli palju väikseid ruume, aga seal oli kaks suurt ruumi. Väga suur erinevus oli ka see, et galeriis oli oma valvur, et galerist ei pidanud kohal olema. Y-galeriis pidi galerist kohal olema, mis väga häiris. Et ma ainult ei saanud seda minema. aga
teist tüüpi, kas ma asun koha poolest, et ta ei asunud nii kesklinnas, et seal, oli lastekunsti kool ei asunud nii kesklinnas ja see publik oli spetsiifilisem, kes seal käis. Seal käisid kas õpilased, lastekunsti kooli õpilased, lastekunsti kooli sellised sõbrad ja siis sellised inimesed käisid, kes seal Jakobi mäe käisid ülevalt alla ja siis nagu väga hästi teadsid seda galeriid. Et jah, et see oli suhteliselt spetsiifilisem koht. Selle võttu ma tegin galerii programmi palju seda väiksema või sellise programmis oli palju vähem näitusi aastas kui siis Y-galeriis. Selle võttu see töö ei olnud seal nii intensiivne. Aga muidugi tuli arvestada sellega, et palju seda asju, mida ma näitasin Y-galeriis, ei saanud lastekunsti kooli galeriis näidata. See selle pärast, et see oli lastekunsti kool, et seal see vabadus oli palju väiksem ja teiseks, et ka see ruumid olid samal ajal ka nagu lastekunsti kooli foyer, need ei saanud näiteks pimendada või siis mingit, ma ei tea, mingit konstruktsioone täis ehitada või seal muid asjad ja et selles mõttes jah, et seal olid omad sellised piirangud peal igasugused. Aga mõneti need sellised natuke normaalsemad ruumid andsid ka mingit lisaväärtust ikkagi selles mõttes, et seal sai suuri maali näidata täiesti korralikult. Ja ta on lihtsalt selline traditsioonilisem ruum, aga siin on traditsioonilisem valge kuu. Aga iselesest seal on siis ka päris palju huvitavad asju teha ja kui hiljem välja tuli. Aga jah, programmi kirjutasin või koostasin mina sellisest väga palju piirangud ei olnud peale selle, et see peaks nagu lastele vaadatama. Ja seda otsustas, kas see sobib lastekunsti kooli direktris Lea Maalin otsustas. Aga see oli ka oma moodi mure sellisest, et Lea Maalin oli konservatiivsem paljuski. Kui see Tartu Ülikooli Y-galerii nõukogu, mis koosnes siis Tartu Ülikooli õppejõududest. Aga 2007 ma hakkasin seal pihta, kohe tuli luua siis ka galeriile oma kodulehekülg, panna galerii poliitika mõnes mõttes paika. Ma hakata kohe selle näituse tegema, aga taotlused olid jälle, et saa nagu avaliku taotlused? Natuke oli seal teistmoodi, et lastekunstiga oli galeriis, ma küll jah, ma mingisuguse teatud piires, teatud ringkonnas ma selle sõna lasin liikvele, kas või internetis või muud moodi, et ootan taotlusi. Aga paljuski ma ka tegin konkreetsed ettepanekuid. Y-galeriis ma väga palju konkreetsed ettepanekuid teinud, väga üksikuid. Aga ka lastekunstikoolis ma juba tegin palju rohkem konkreetsed ettepanekuid konkreetsetele kunstnikele. Et kas neid ei tahaks lastekunstikoolis näitust teha ja enamastele nõus. Et see oli jah natuke teistmoodi sellise valiku põhimõttega. Ja muidugi lastekunsti kooli galeriis on palju sellised koolinäitusi, erinevad siis suvepraksi näitused, olid õpetajate näitused, olid lõputööde näitused ja muud sellised koolinäitused olid. Et see ka natuke piiras seda galerii nagu programmi koostamist. Aga iseenesest mulle täitsa meeldis, et seal ma tegin ka päris huvitavaid asju. Väga uhke ma olen ka sellele näiteks, et Kalju Põllu eluviimane näitus toimus
laste questi colli con la risa. E se oli uute asjade näitus, see ei olnud retrospektiivne näitus. Et see, selle üle olema näiteks väga uhke. Ja Kalle Põllus kutsusid ka ise. Ja seetõttu minu käes ka näiteks Kalle Põllust kõigistki elu. Ma ei selles mõttes, et kõige rohkem on minu käes siis Kalle Põllus ka videomaterjali seetõttu. Ta ei lasnud ennast naljalt filmida, aga mul õnnestus teda filmida. Mul õnnestus isegi mingis mõttes nagu, mitte intervjuud teha, aga ikkagi teda rääkima panna mingitest oma kunstnikest asjale, kunstiasjadest. Miks ma seda ütlen? Sellepärast, et ta üldiselt oli natuke paranoidide filmimise ja jäädustamise suhtes. Ta isegi ei lasnud diktofoni kasutada intervjueerimise. Et sellelt jah, vist on vist kõige suurem videokogu temast üldse. Aga jah, seal oli mitmed teisi huvitavaid näitusi ka. Fotonäitused, mis ma tegin, aktiivfotonäitused, olid minu mõelest väga huvitavad. Kui nii need lubati teha, mis ma ise organiseerisin, siis maisööti näitus või maisööti ja siis tema tuttavate näitus ja ühisnäitus selline. Üks oli väga huvitav, aga siis seal ka oli huvitavad näitus. Väga eriline näitus oli siis stencil graafika näitus 2012 alguses vist. Ja mis oli siis in-graafika vist. Ja siis stencil graafika näitus oli väga põnev, sellepärast, et selle ettevalmistamine käis niimoodi, et ma ise kinnitasin sellised pikad paperiribad seina peale ja tegitsin sellise topelt seina mõnes mõttes ja tegin seda selle kogu, selle galerii suuruses, mis ei olnud lihtne töö, ma tegin seda üksi. Ja siis tulid need stencil graafika omad tegelased, kes siis, keda juhtis siis keda juhtis siis Tiit Joala ja nad siis tegid nüüd oma graffitid siis selle seina peale, nende paperribade peale, mis siis moodustasid nagu oma ette seina, siis tegid nüüd sinna peale ja siis tekiski selline suur võimas natuke kaotiline selline oma ette maailm sinna seinte peale. Ende kohanud seda lausa põrguks või midagi. Et see oli väga põnev, minu mõelest väga huvitav originaalne näitus oli see. Aga teisi näitus oli ka veel, et selles mõttes oli see põnev aeg, aga mingil hetkel see siiski ammendus. Üldse galeristi tegevus nagu ammendis ennast ära. Ja mul ei olnud väga kahju, kui ma lahkusin selle koha pealt 2013 suvel. Sest et natukene tõesti ammendas. No igre galeri ammendas ennast, siis ma olen iga intensiivselt seal töötanud, et kaotas nagu sellise võlu ära. Ja siis üldse selline galeristi tegevus nagu ammendas ennast vähemalt tolle hetkel, siis 2013 kevadel või suve ajaks, et ma nagu loobusin sellest. No tegelikult ütlema ausalt, mul see viskas nüüd öelda kopa ette juba 2012 lõpus või 2013 alguses, kui oli üks väga raske näitus, oli Aapo Luki näitus, mitmes mõttes väga raske, närvesööv. Kuigi jah võib mõelda, et see on lihtne maali näitus, aga tuli välja, et ta on ikkagi keeruline, just isiksjustlik probleem, mitte minu isiksjustlik probleem. Aga jah, et oli jah raske näitus, siis oli sellise natuke väikse põndsuvi sellisele soovile näitusi korraldada või midagi sellise. Et see oli, jah. Aga tagantjärgi vaates ma ka seal lastekunstikooli galeriis tegin 5 aasta jooksul peaaegu 80 näitust või midagi mis nii. Ja mis üle 70, et siis ennast ei olegi väga halb tulemus.
Aga kuidas toimus galerii rahastamine? Kas see oli ainult kooli eelarvest? See oli jah, kooli eelarvest. Seal ei olnud midagi erilist vaja. Ma olin seal palga peal, see oli kooli eelarvus oli rida, et galeristil on palk olemas. Ja need muud kulud olid täiesti väga väikesed. Ei olnud midagi müstilist või üle võimet kulutusi seal ei olnud. Et iseläst me saime väga hästi hakkama. Ma ei mäganud, et seal oleks mingi probleemi sellega olnud. Sinuval toimus ka riske mingid ürituste sarju või mingid muid üritusi, väljaspäritusi? Me tegime üksik üritusi küll. Voolitsasid luule ja performance üritusi vähemalt üks oli. Muidki sellised üksik üritusi, kus jahkus olid, kas olid mingisugused performantsid või mingisugused joonistamis workshopid ja sellised asjad, mille endega aga meister just korraldamist sellised hübriidüritusi, siis selle in-graafika raames toimus seal selline suur muusika ja igasuguste etendustega performantsitega üritus 2012 alguses. Et seeria me ei teinud, aga me tegime just teasused erinevad üksik üritusi tegime, teid ka üldoimusi. Aga kui sa peaksid sõnastama, mis oli siis laste kunstikooli nagu profiil teiste näituse paikade seas, mis teda eristas täpselt? Kas on midagi sellist võimalik välja tulla? No väljaspool siis neid laste näituse, siis on nagu aru saadav, et ta pidi tegelema laste kunstikooli nii-öelda loomingu eksponeerimisega, aga väljaspool seda, kas sinu mees saab võtta kokku teda nagu mingi, et kõik rääkgalerii oli ikkagi ilmselgelt noorele kunstile suunatud, Rael Artel Galeri on selline tugeva kuraatori positsiooniga, kunstimaja on just siis kunstnike liidus või liikmatele suunatud. Et kas laste kunstikoolil on ka sinu mõnes selline, mingi selline sisuline võib-olla põhimõte? Nii, laste kunstikool, kui mina seal olin Galerist. Ta oli väga paljuski, esiteks oli ta muidugi laste kunstikooli galeri, aga ta oli siiski paljuski minu kuraator galeri isiklikult. Sest et ma ikkagi päris palju tegin seal sellised hingelähedasi näitusi. Et natuke skisofreenilise olukord oli, sest et paljud minu sellised võimid, mis mõttes skisofreenilise. Lihtsalt oli kaheks jaotatud see programm põhimõtteliselt. Et ma muidugi ei saanud kõiki või võib-olla enamiku ma lemmik kunstnike sinna. Aga ma sain päris palju asju, mis ma tahtsin sinna teha. Et see oli selline rohkem nagu minu kuraator galeri siis tol perioodil. Et ma ei saanud seal kõike teha, see oli oma piirangud, aga kui seal piirangud, nagu sa öelda, piirangutele vastasid minu need ideed, mis ma seal tahan näidata, siis sa ei saanud teha neid näitusi. Tõsi küll, hiljem võist tulla seal nende näitustega mingist pahatusi, teis ootamatust kohast või sellist, küll, mis mind ka sellest, kus olid galeristi töökohapelt ka minema peletasid, aga ma ei taanud sest väga rääkida, aga jah, seal oli just vastu olnud selle laste kunstiga, just laste aspektiga ja olid seal olemas. Aga jah, paljuski oli seal ikkagi minu isikliku sellist suhtumist või sellist isikliku kunsti valikut. Aga kuidas sa seda kirjeldaksid, kui sa peaks võtti mõne sõna? See ei ole väga, see minu isiklik kunstivalik ei ole väga ideoloogiline. Et mulle tunduvad erinevad kunstiteatused väga huvitavad ja ma siis üritan neid näidata. Et mul oli seal sellised noorema kunsti tegijate asju, kunagi oli selline snopt galeri, mis sport galeri tegelast omasid üks näitus oli vähemalt
Või siis pikka aega huvitas mind fotograafia temaatikas, ma tegin fotonäitusi. Siis huvitas mind ka Tartu päritolu noortekunstniku kunstnike tegemised, ka neid näitasin. Seal oli väga suhteliselt kirju valik siiski. Kui palju sa galerii publikuna laps siis selles mõttes silmas pidasid, et mitte lihtsalt, et oleks nii-öelda viisakas kunst või noh, mitte võib-olla lastele sobimatu, aga ka selles mõttes, et millised kunstnikud võiksid lastele midagi pakkuda nagu haridusmõttlikus mõttes. Et noh, et näidata näiteks lastele võimalikult palju erinevaid kunstistiile näiteks või midagi sellist. Kas see oli... No tegelikult see aspekt oli ka olemas, jah. Et ma ütlen ausalt, ma ei tahtnud, et see galerii oleks hirmus nagu lapselik. Sest see on lapselik, kus on selline stereotüüpne. Ma tahtsin, et nad näeksid erinevaid asju. Ja isegi siis, kui see ületab teatud viisakuse piiri. Et ma siiski tegin sellised väga erinevad näitusi, kus lapsed näeksid, kuidas erinevad kunsti tehakse. Et jah, et sageli selline lastele seletakse kunsti väga stereotüüpselt ja ma tahtsin stereotüüpega väga palju lõhkuda. Ja ma alati ei pidanud sellest viisakuse reeglist kinni, millest tuli ka probleeme. Aga just ma tahtsingi näidata, et on väga erinevad kunsti tegemise viise. Ma ei tea, kus lapsed sellest alati aru said, aga ma üritsin neile vähemalt näidata. Ma võtaks nüüd läbi mõned galeriid, ei mõtle nime, kus taadmegi öelda siis räägi ja kui sa ei oska või ei taha kommenteerida, siis ütlesid okay. Järgmine. Galerii Noorus. Noorus galeriil on iseenesest väga suur potentsiaal, aga ta on natuke liiga Tartu kõrgema kunstikooli keskne. Ta võiks olla palju mitmekesisema programmiga. Et seal kipub olema puhtalt Tartu kunstikooli asjad. Ja kui seal suvel on mingi vaba aeg, siis tahaks midagi muud ka. Aga natuke liiga kitsas. Ruumid on suurepärased, suur potentsiaal, võimas, ausalt öeldes kadestan. Väga erinevad ruumid, seal keldriruumid ka ja nii edasi. Ja koht on ka ikka täitsa hea. Aga minu meelest on natuke seda potentsiaali raisatud. Et see häda sellega on. Et ma natuke ootasin natuke enamalt siis, kui see avati. Rael Artel Galleri on väga huvitav nähtus Tartu kunstis maailmas. Et Raelil on täiesti kindel selline ideoloogiline kuraatori positsioon ja väga palju raudset tahet sellist oma positsiooni ellu viia. Ja see galerii mulle väga meeldis. Ma ka palju kadestasin sellist nagu jõudu ja visadust, nagu sellist poolema täiesti lootusetu projektiga tegemist. Ja ta ikkagi õnnestus ja ta päris pikalt pidas vastu. Et mingi kadedus uistus väike oli, aga mulle tegelikult see nähtus väga meeldis. Mul on väga kahju, et seda enam alles ei ole. Et seal oli Raelil ikkagi praksed ajulaadne võimalus korralikult, mitte kusagilt garaasipinnal või midagi, mis ta varem oli teinud, korralikult oma seda programmi ja ideed nagu läbi viia. Et mina taastaksin selle galerii isegi, kui mul oleks võimalus. Et mulle küll kõik näitused, mis seal ei meeldi, ma pean ütlema. Ja paljuski Raeli suhtumine näituste jäädustamises ja sellises muud sellised aspektid, detailid mulle sageli ei meeldinud, kui sageli ei meeldinud mul näituste selline disain. Aga see on minu mõttes üks väga huvitav nähtus ja tõesti minu kahju, et seda enam ei ole. Legend on selline naljakas lugu, et 90-ndatel, kui ta tegutses, siis me kõik teadsime, et see galerii on olemas. Ja mina tegin seal isegi
filmiõhtuid ja muusikaõhtu vähemalt ühe korraldasin seal. Üritasin ma korraldasin selles galeriis. Filmiõhtu tegin 96-97, vist 97 on tegi üks muusikaõhtu, kus esines Herki Juva. Ja see oli väga, väga huvitav, väga kaotiline, sellest kahjuks jääb ainult helisalvestus, kahjuks mitte videosalvestus, aga isenest oli väga põnev. Aga ma ei mäleta mitte ühtegi näitust, mis seal oli. Ma teadsin väga hästi Matit ja noh, ma küll ei väga hästi tunnud teda tol ajal, aga noh, Mati Miinus oli väga tuntud inimene ja Mati seal istus. Tõsi küll, mis mind legend galeris väga mõnus oli see, et tema disain. Et seal mingid vanal kraam oli pealt akende peale ja igasugus vanad tränamisi täiesti sürrealistlikult kokku kuhjatud. Ja see muudustas väga huvitava põneva sellise dekoratsiooni. Aga mis seal näidati, mis pildid seal üle on, absoluutselt mitte ühtegi näitust ei mäleta. Vaatan seda praegu Triin Tulliste kokku pandud programmi, vähemalt restaureeritud programmi, ma ei usu, et see päris täielik on. Siis vaatan, et vist ei olnud ka midagi väga põnevad, seal on minusugused olla siis umbes 20-21-aastase noore jaoks. Et ma oleks eeldanud nagu rohkem põnevad kaasaegsemad kunstid, mis tolle on oli väga aktuaalne. Tartu kunstimuuseum. Tartu kunstimuuseum on selline mitme otsa agasi. Et 90-ndatel, kui ta oli Vallikraamis, oli see näitusruum, siis ma käisin seal väga sageli. Ja mäletan näiteks neid näitusi, et kui ma hiljem pidin nagu fotomaterjali otsima ja edasi, siis ma täitsa tulin meelde igasugused erinevad näitused. Kuigi need näitused olid traditsioonilised, aga nad olid väga hästi disainitud, väga uhked valged ruumid olid seal Vallikraami majas. Ja kui mind kronisid trepist üles ja jälle väga põnev nagu laborüüt ja selline näituste välja panen. Ja see oli väga huvitav näitus ja seal oli erinevaid. Tõsi, nad olid jah, sest muuseumi näitused tüüpilised, et sellised kui muuseumi ladudest välja toodud maalid ja vähemasti. Aga seal oli kesk uuema kunsti näitus ja rühmituse para näitus. Sellised asjad olid väga põnevad. Nii vanad kuued olid väga põnevad. Aga jah, siis hiljem kolis, kunstimuuseum kolis siis Viltusesse majja. Seal millegi pärast jäi käimine pikaks ajaks ära. Võib-olla sellepärast, et seal nõuti piletit. Seal igal nuga peal, et kurjad tädid, kes seal silma piletite sisse ei saaks. Mulle ka väga hästi meeldi need ruumid, kus pilte näidatakse. Nad on iga kitsad või sellised natuke kummalised, ma ei tea. Aga jah, iselest kunstimuuseum on tegelikult see muutuv näituste osa, mis selle väga püsinäituse osa on olnud isegi päris põnev. Tõsi küll üpeski kirju ja heitlik ja seal on ikka väga erinevaid asju olnud ja kõik asjad ei ole elus hea tasemel olnud. Aga jah, mõnikord sellised huvitavad sähvatusi on senimaani olnud seal. Et jah, et ongi selline vastuoluline nähtus olnud minu jaoks kogu aeg. Ma olen tõenäoliselt ka edaspidi. Et jah, et see on nagu selline huvitav. Et ei saa päris ühest vastust anda. Opu? Opu oli natuke naljakas galeri. No ta enne seda oli selline Rüütli galeri, mis oli siis kunstnike liidu galeri, oli väga heas kohas. Seal oli ka väga erinevaid näitusi, oli see traditsioonilisi näitus, oli ka väga radikaalsed näitusi. Ma näetan Andres Sütevaka mingisugust näitust, aga Sütevakal teatavasti on see porno ja poliitika ühendamise näitus. Juba 90-ndatel tegid sellised pilte ja tal oli mäletan seal samas ruumides, kus käib mingi prillipood vist. Või siis galeriid oli suur pall, mille need pornopiltidest koostatud sellised. Või no pornopildid olid seda palli peale kleemitud, sest on mingi punase värvi üle värvitud ja sellised asjad. Et on selline sütevaka tuntud stiiliks. Et jah, et seal
seal rüütelgaleriis olid erinevad asju. Ogu galerii oli ka üpriski natuke selline kirju. No, ta esiteks oli siis Navitrolla omanduses. Siis Navitrolla siis enne kui ta tegi siis sinna sellise müügigalerii moodi asenduse, milleks ta inne nagu jäigi, siis ta lasi teha esimese Tartu päris graffiti näituse, kui tegi siis Edi Kalevi Kaavist, selline muusik ja graffiti ja tattoo, ja see tema tegi siis aastal 1998 tegi siis sinna sellise, täitis graffiti ka ära, kui see galerii laeda seinad New York City esines, ma filmisin seda nagu New York City esines. Aga ine muutus ta selliseks nagu ikkagi selliseks rohkem nagu müügigaleriiks. See on sellised väiksemad sellised näitused, seal olid sellised ühe või kahe seina näitused. Sellised väiksemate piltide ära sobivad, et ta nagu jah, nagu hirmus põnev. Et oli selline traditsioonilisema kunsti, müügikunsti näitused, et see on ainuski. Aga no mõned tõi ka kahju, kui ta ära padus, sest ikkagi oli selline hea keskmine näituse koht. Tartu kunstniku maja? Kunstniku maja on ikkagi olnud selline kirju-mirju programmiga, üks kõik, kes on parasti galerist. Ma olen ise ka seal teinud koos Martiniga 2001 või 2002. Järgi oli ma väga sõgeda näituse, mis ma tegin siis Monumentaalgaleriisse, mis tollal oli selline natuke lagunenud ja laakile jäetud ja teda vist kogu aeg kasutatud. Tegime sellise näituse, mis oli sellest pime ja kus oli mingisugused inimesed pidid. Ta päris pimedaks ei saanud, aga selline hämaras ruumis pidi igast asjadega ja laest rippuvad esemetega kokku põrkama ja see ruumis ringi, sellises kaootilises ruumis ringi liikuma. Et üheks ma olen ka seal näituse teinud, näitus vähemalt. Aga jah, ta on sellise huvitava, suhteliselt jah, jällegi mitmekesise programmiga olnud. 90-tel on natukene põnevam, sest 90-tel näed seal väga palju sellist kaasaegset kunsti. Ma mäletan, kui ma olin seal noor inimene, siis ma käisin seal ikka need video- ja installatsioonileetuse vaatamise. Need tundus, et on nii põnevad ja kummalised. Ja väga kahju on, et ka kunstniku maja nii halvasti jäädustab oma näitusi ja kusagilt nagu infot on raske leida ja pilte on raske leida nende näituste kohta, et see on küll suur puudus. Et jah, et mina olen teasel ja küll oleksin palju hoolikam oma näituste jäädustamisel. Aga see on üldse Tartu viga, et see on nagu ei mõelda sest nagu ajal jäädustamise peale. Aga jah, kui kunstnik maja on olnud selline, jah, selline iselesest oma mitmekesisuses ja sellises natukene suhteliselt kompleksi vabas suhtumises kunsti on ikkagi juba põnev olnud. Sebra? Sebra oli kahes kohas. Ma mäletan, kummast enne oli, kas ta oli seal Laiatnaval või seal punases teeskividega majas. Laiatnaval. Enne, jah. Okei. Okay. Et siis, kui Tartus galeriisid ilmus palju jõudu 90-tel oli vähe, siis sai seal käidud, aga ma ei mäleta, et midagi hirmus põnevat oleks olnud. Seal olid Tartu kaasaegsed või tolaegsed maalikunstnikud seal oli. Tegid seal oma näitusi. Sellised suure mõõtmised seal oli. Ei olnud vanad pildid, vaid uued pildid, aga nad olid ikka traditsioonilised maalikunstnikud. Selles mõttes, no, mitte traditsioonilised, aga tolaegsed tüüpilised maalikunstnikud. Nagu ikka Tartus on. Tartu on ikka päris tugev maalipea linn, eks on Eestis. Et tead, et seal maalikunsti oli seal päris palju nähtud, nii mõlemas sõbras sai nähtud, aga ma ei mäleta, et see oleks väga ilmus põnev olnud. Aga samas tol hetkel tundus põnev, aga meelde eriti jääd. 98-99 oli see väga selline
noh, eristus muust programmist kõvasti. Seal oli Kiva koos Semperiga, Marko Laimre. Jah, aga millegi oleks ma seda perioodi mäletaks, ma üldse ei käinud seal või mitte. Igas seda perioodi ma mäletaks. Et seal on üks imelik lõik. Jah, et see võib olla. Et see võib olla, et seal korraks oli selline lühike perioodi, kus ta oli selline hästi põnev või hästi selline... Aga ma ise ei mäleta seda, sest et... Siis ta oli, mis ta kadus ära ja siis ta oli mingi viimane ots ka vist, kui meeks. Tampere maja. Tampere maja on tore galerii, siis seal näeb Soome kunsti ja Soome kunsti pole üldse halb. Soome kunst on kohati ka väga hea. Tõsi küll, seal on see kunst on alati selline no, ruumidele vastav olnud. Et ta on sinna madal ja väikeste ruumidega, noh, ja korteri suurune. Ja seal on see kunst olnud ka selline väikse mõõduline. Aga samas ikkagi saagene väga põnev. Et ta on küll selline kahemõõtmeline, ta on suhteliselt traditsioonilises vormis, kas on see enamasti graafika või maal, aga saagene mingisugune eriline sarm saagene seal Tampere maja kunstil on siiski. Ta on natuke oma niss on täiesti olemas, saagene kas Soome kunst või siis selline natuke veidram, omanaalisem, selline väikse mõõtmeline, väikeste formaatide kunst. Minu mõttes väga huvitav tore galerii selles mõttes, et ma loodan, et nüüd eksisteerivad ikka edasi. Ta lihtsalt on sinne väikses ruumis, väiksed pildid, aga ma ikka vahepeal käin seal ja mul ei praktiselt kunagi ei pettu või midagi sellest. Erinevalt, siis ma olen näiteks kunstnikemajast, kus siis ma olen ikka on nõrku näitusi küll ja küll, aga Tampere majas ikkagi on need näitused olnud alati sellest huvitavad. Aga just see Soome kunstis saab päris huvitava arusaamise. Et kui ma tegin Y-galeris ka Soome kunstnike näitusi, siis ma panin ka tähele, et neil on mingi oma spetsiifika olemas täiesti. Täiesti raskesti seletada, mis spetsiifika see on. See on tähendab mingi võsa kunsti spetsiifika. See võsa sümbol on ka nüüd alati selle kunstis sageli olemas. Aga see on juhati väga võlu. Ja muidugi Tampere majas on toimunud sellised kohtumisõhtud erinevate kultuuritegelastega, et see on ka minu mõelest väga huvitav, väga tänavväärt asja, mis nad teinud on. Tartu Ülikooli raamatukogu. Tartu Ülikooli raamatukogu on ka väga selline tänavväärt koht, kus on olnud väga kirju programm ja enamasti huvitav vähemalt, kui mitte kunstiliselt kõrge tasemel nagu huvitav. Ja see on just sellised natuke seal saad just sellised natuke kõrvalisemad kunstirühmitused või sellised või grupeeringud või koolid või saavad oma asju näidata. Koolid just eriti on saanud seal näidata oma pilte ja just näiteks Konrad Mäe stuudio on seal nagu palju näidanud. Et alati ei ole see hirmus põnev, et seal on alati ta, mis Konrad Mäe stuudio näitab, aga vähemalt neil on see võimalus olnud. Ja aga seal on väga erinevad kunstid olnud. Ma olen seal ikka võtsa seinas seina asju näidud, isegi installatsioon ja igas muid asja. Et minu mõist ka ei ole korra tänuväärne koht. Ütlesigi, seal on see juurdepääs ei ole täiesti üldine, aga vähemalt juurdepääs on just sellistel sõlda ärksamatel noortel tudengitel ja edasi. Et 90-ndatel, kui mina ülikoolis käisin, siis oli niimoodi, et ma veetsingi väga suure osama päevast seal Tartu Ülikooli raamatukogus. Ja sealsed näitused olidki väga tähtsad. Üks sellised nagu kunstielamuste saamiseks. Et seal oligi väga palju erinevad kui näitusi ja see oli väga põnev. Minu mõelest väga oluline koht. Ei maksa üldse aainata. Mikkeli galerii. Mikkeli galerii on selline müügigalerii ja seal vahepeal saavad kunstnikud teha väikseid tillukesi näitusi. Just selline natukene kraami, kolaga, poe näituse moodi asemused.
Mõnikord teed sa huvitavad, mõnikord ka mitte. Aga ta on oma võlu on siis kohalikus. Ma peaks ütlema, et jah. See on kõik igast räna täis, pilte ja kõik kogu. Kusagil ei saa aru, kas müügi näitus või kas need on pildid on lihtsalt müügis või on seal mingi näitusega moodustavad. Aga on selline kola galerii veidikene, aga miks mitte. Tähe täna kahjuks on minu mõelest natukene kõrvale jäänud. Minu mõelest tähe täna on väga suur potentsiaal võiks olla, kui linna arendajatel oleks natuke mõistus, sest see on väga võlu täna. See võiks olla üks Tartu pärle. Selle võiks olla see turistide jaoks väga põnev koht, kus nad käivad edasi tagasi. See on poete ja see minu uudselt kahju. Et tema tähtsus on nii kaja jaoks on langenud, sest 90-tal oli siiski väga suhteliselt oluline nähtus või tähtsus just tähe tänaval, kus oli Otto teater, oli singli, pood ja kõik sellised tudengitele ja sellistele kultuuriuvilistele nootele vajalikud kohad, raamatu poed, vanakraami poega, antikvariaadid ja kõik olid seal olemas ja nii edasi. See oli väga põnev tänav. Kahjuks on ta nüüd sinna muidugi ära olenud. Millest on kahju? Tore, et see Mikkeli galerii saab püsida. Et minu arust nad võiksid natuke seda galerii osa natuke suurendada. Aga ilmselt väga tore, et on see. E-kunstisalong. E-kunstisalongis on huvitav vaadata maalide hindu. Vanate maalide ja vanate graafiliste teoste hindu on põnev vaadata, kuidas nad tõusevad, langevad. Seal ei ole ainult vanad, vaid seal on ka muidugi ka uusi asju, on seal päris palju, see on huvitav. Aga e-galeriiga on meenud üks huvitav periood selle ajal, see oli ka vist umbes 10 aastat tagasi, 2004-2005, kui e-galerii asus, või vähem selline päris galerii osa asus e-kaubamajas. Ja seal oli tõesti üks suur näituse ruum, kus oli vist mingisugune aktinäitus, vist isegi mingite kuulsate inimeste maalitud aktide näitus või midagi sellest vähemalt oli, mul on sest siik fotod alles. Ja see oli kõige huvitav selline alternatiivne näituse koht, mis küll kaua ei kestnud, aga vähemalt oli olemas korraks. Ja see on üks suuremaid näituse koht üldse. Tartus, no enne noorus ja galeriid, ütleme niimoodi. Et see oli jah, aga see oli 2004-2005 ja oli seal korraks oli selline periood siis. Tartu Ülikooli ajaloomuuseum. See on, mis mul on üllatavalt vähe käinud. Mul ei ole see ka kohaga ja reedliselt mingit seotud. Lastavad läheb mööd. Ermi näitus on majas. Ma töötasin peagud galeristi abina või installaatori abina 2001-2002 midagi sellisel perioodil. Ja seal ma sain aimu, mis tähendab galeristi töö, vähemalt selle füüsiline pool, see transamehe pool. Seal ma sellise kogemuse saingi. Ja see tol ajal oli Ermi näituse maja ka üks galeriidist põhimõtteliselt, üks kunstigaleriidest. Seal oli väga huvitav, väga kirju ja ikkagi üpriski tihe kunstinäituste programm. No mitte ainult kunstinäitused, seal oli niisugused tikudoosinäitused ja muud sellised asjad, aga seal oli kunstinäitusi ka ikkagi päris palju. Ja ta töötas galeriina küll täiesti. Et noh, et Ermis oli see põhi selline püsiekspositsioon, siis oli see pea suur saal, kus olid siis sellised etnograafilised näitused, aga seal oli siis paar väiksemat saali ka ja seal sageli näidati just sellist kunsti. Ja muidugi see programm oli tõesti selline. Tõesti seinas seina, oli seal vana kunsti, võisid näidata mingi naljamehed, võisid oma kunsti näidata, et seal tõesti tolla päris tihe ja kirju programm.
Hiljem ta on muidugi muutunud siis korralikumaks, on lihtsalt rohkem etnograafilisemaks muutunud, siis korralikumaks muusiumineetuseks. Aga noh, samas näiteks kiva ja teretoomist kureeritud hipineetus oli ka väga hästi kujundatud ja väga selline huvitav näitus, nii et ikkagi seal ikka toimub, iga põnevad asja. Illegaard? Illegaardiga on mul üllatavalt vähe seost, sellepärast, et mulle see täissuitsetatud keskkond ei meeldinud, mulle seal istuda ei meeldinud, ma paar korda seal lihtsalt istusin, vaja oli. Illegaardis olid mõned huvitavad fotoreitused, eriti palju mõnes vaatamise käid, sellepärast, et Illegaardil oli isegi mingi klubi kaart või midagi sellist, et midagi sinna sisse ei pääse. Aga paar kui käisin ja mõigalt sellised teadused huvitavad fotoreitused seal olid, sellised väikses muudus fotoreitused. Aga ma väga väga mingit sellist endal sellest seost ei ole. Ja tuvike, tuvikse kaupus. Võtta, kus see oli asu? Ta oli Pärna tänav alguses ja pärast kolis poe tänav. Aa, tuvikese kaupus, aa. Tuvikese poolt oli ka väga huvitav selline koht, kus nägin väga erinevat müügikunsti. Seal olid ikkagi uued asjad, aga lihtsalt kunstnik oli toonud ja pani seina peale, pani hind alla ja seal ikkagi nägi nii erinevaid asju korraga ühe seina peale. Et see oli põnev. Noh, selles mõttes, et tõsi küll, seal olid väga paljuski maalid ja graafika, aga sa ikka nägid väga erinevaid käsitlusi maali ja kunsti ja graafikaga ja muid käsitlusi, skulptuurikeste ja tõsuguste pisipästika käsitlusi nägid väga palju. Ja nägid, mis hinda küsitakse selle põne. Iseenesest kõige oma ette ära. Seal teeti ka mingisugused näituse moodi asju. Aga see iseenesest ei olnud kõige tähtsam, vaid just see, et sa nägid väga erinevad asju, väga erinevad kunsti korraga. Koos hindadega. Et see oli põnev. Ja tuvikes oma arust oli üks kõige suuremaid müügikohti, kunstimüügikohti, kui e-salong laienes. Kõige suuremaks muutus, et ta oli ikkagi väga tihedasti kokku pandud, olid pilte sinna. Ja selle oma ette elavus käisi vaatad ühtene kunstniku, teist kunstniku, kolmandat, neljandat ja kõik niimoodi mitmekiiliselt niimoodi üles, ülevalt alla, ühed olid suuremad, teised väiksemad, ühed kommertslikumad, teised vähem kommertslikumad, et selline väga selline erinevate asjade kokkupanemine tundus väga põnev olevat. Ülikooli kunstiala muuseum, kas seal vahepeal on mingid sellised? Ei ole erilisi mingisuguseid mõelestusi. Millegi mõelest? Ei, aga siis? Sinimandria kohta võin ka. Sinimandria õigus on. Sinimandria aga seostub mul ka selline väga noore ja selline mõelestus, et ma tuli olin just tulnud Tartusi, mis oligi 93. aasta, siis sattusin siis sinna Sinimandriasse täiesti juhuslikult ja siis ma esimest korda elus nägin sellest välja peetud sellest stiilset taamist, peened veenipakaalid, siis õhtu toalettides taamid seal ajasid sellistes ülikondades meestega juttu ja siis sellist näksisid siis mingisugust juustu ja oliibe ja mingisugust otse bistroost toodud mingist hästi värvilisi kummalisi vorstilõike ja ristiku võileibu ja siis selline hästi välja peetud ja mitte selline õhkkond oli loodud. See näitus vist oli mingi väga tavaline maali näitus, selles mõttes mitte vanade maalide või sellest uute maalide näitus, selline abstraktsete maalide näitus, kui me õieti mäletan. Suured abstraktsed maalid, sest ilusad maitsekad, aga selline aamise õhkkond selline ja siis sattusin kont võõraks sinna, keegi mind minema kaja ja ajanud, et siis ma visin ka seal ringi tatsata ja siis seal juustu maitsta ja edasi, siis tundus mulle selline väga põnev, et aga sellist asja mul reaalis elab miljon näinud kusagil, et hiljem on kõik need saamised olnud parajad sellised
kuidas öelda, väga kirju seltskond Labil Peini ja sellised kummalised stereotüüpsed avamiskõned ja edasi ja siis sellised püsielukad, sellised pool asotsiaalsed püsiletuse külaste või püsiavahed või aga sellist nii stiilselt välja peetud, sellist peet avamist pole enam hiljem näinud, et selline slimand vist oli selline kohme sellised asju korraldud. Jah, et see huvitav elamus oli siis. Aitäh. Ma arvan, et nüüd on kõik. Ma tundsin, et ma käisin kõik läbi. Okei. Okay. Et kui sa tahad mingid materjale saada, mingisugused